The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 15 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralkap nih Mattaya peng khuate an khangh caah inn 30 le inn riat a ciam. Sac sinah ramkhel party register tuahtu 23 an phan. Sac hi a hram in bawmh caan a za cang tiah NUG President nih a chim. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma Rat Farm Bawl ka si. Chin ramkulh Matupi peng ah kahdohnak a zual khomi a si caah mipi umkal le ṭhutdir i ralrin dingin CDF Matupi nih theihternak cathanh an chuah. Thonghnih 23 March ni 15 thawk in Matupi ram chung CDF Matupi hmunram ah kahdohnak a zual ngaingai. Sac ralkap hna cu Ṭhe Bawi sakhan in Matupi ah an lut tiah theih a si. Ṭhe Bawi sakhan in Matupi lei ah a kalmi sac ralkap pawl cu Matu Paletwa lam in an kir caah Matupi in Paletwa Matupi Bawizia lamthluan zulh nan duh ahcun CDF Matupi theihternak nan tuah hmasa lai tiah an langhter. Cu pinah Pakhuku lei in sac ralkap leilung 80 hrawng cu March ni 33 ah Chinram ah an rak kai caah Matupi Mindat lam zul rih lo dingin mipi sinah theihternak an tuah. Chin National Defense Force CNDF ralkap pahnih nih ram le miphun caah nunnak an pek. Chin National Defense Force CNDF ralkap Salai Sani Aung le Salai David cu ralram hmun pakhat ah sac ralkap nih an tlaih hna hnu ah an theih hna tiah an thah hna tiah theih a si. Caan saupi ruah a sur ti lo hnuah tuzaan lei suimilam pakhat le cheu hrawng ah khan Mizoram chaklei Aizawl le a pawng hrawngah ṭhal ruah a sur i ruahsur lai ah hin nikhua a dawm tuk caah khua a mui dih. Aizawl khuapi ah cun zanlei suimilam pakhat hrawng khan khua a vun dawm i caan sau ah uap hlan ah caan bantukin a mui dih. Thli tlawmpal a hrang i ruahti le rial zong an tla. Aizawl khuapi sang tam deuh ahcun electric mei zong a mit tiah theih a si. Kum dang zongah ṭhal ruah cu a rak sur tawn ko nain atu bantukin nikhua muih dih tiangtiang cun kum tampi a um bal lo tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Mattaya peng khuate pali cu sac ralkap nih an khangh caah inn 30 le inn riat a ciam. Cu pinah Singku peng Teijing khuami pahnih cu sac ralkap nih mei in an khangh hna tiah Watlet Informational Network in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralkap pawl cu March ni 12 ah Teijing khua ah an luh caah khuami pahnih cu an tlaih hna i an hrem hna hnuah an thah hna. Teijing khua nitlaklei zongah hriamngan in an kah tiah Watlet Informational Network in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Sac ralkap nih March ni 13 ah Mattaya peng Muici khua inn thum, Muai Kadoh Seih khua inn thum, Muai Pating khua inn hnih le Muai Sui Khe khua inn 30 an khangh tiah theih a si. Sac ralkap nih khuate pali an khangh caah inn 30 le inn riat a ciam. Atu hi sac ralkap hna cu an um rih caah inn le lo a rawkmi zat le khuami a thimi le aa hliammi an um le um lo kan fehter kho rih lo tiah Watlet Informational Network in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim chap. Tamu peng ah All Burma Students Democratic Front ABSDF Caihyin 5 Ṭakhuaiwan an cawlcanghnak hmunram Kungṭawng khua ah mipi a serhsattu le diklo tukin khua a sami sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu nizan March ni 14 ah kahdoh an ton caah Pyusawṭhi hruaitu Min Maung Ci a thi tiah theih a si. Sac ralkap le Pyusawṭhi hna cu Tamu khuapi he mengruk hrawng aa hlatnak Kungṭawng khua pawng an sakhan in an hung chuah lioah kah an ton caah hliampu zeimawzat zong an um nain fiang in theih khawh an si rih lo. Nizan Tamu PDF Ṭaizin Wan sakhan kahdohnak ah mipi ralkap nih an thahmi Pyusawṭhi hruaitu Min Maung Ci nih hin a hruai hna tiah theih a si. Cu pin Koh peng ah Center sungh dingin aa tim tuahmi khuabawi le Pyusawṭhi pawl cu kah an ton caah pathum an thi i panga hliamhma an pu tiah Paku Military Region nih cathanh an chuah. Tayawadi pengkomh cu Pingkoh peng Yungchawng khua ah Center sungh dingin a bu in a ummi Pyusawṭhi le khuabawi E Ṭhun cu March ni 33 zan suimilam 10 le cheu ah PDF nih an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3801. Company 2, Natsi Battalion, Black Dragon DBK PDF, Company 5 le Yuma hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ah khuabawi E Chun le Pyusawṭhi pahnih cu a hmun ah an thi i panga hliamhma an pu. Pyusawṭhi nih kutcheh bom le thalpak in an kan kah ve ko nain kanmah lei in ralkap pakhat hliamhma hmete a pu tiah an langhter. Siang ramkulh Ṭawngci peng ah PDF le KNDF telin Karenni hriamtlai duh lo langhter lamcawhnak cu nihin March ni 15 sac ralkap le Pa-U National Pa-U National Organization PNO phu nih an tuah i Pa-ang tlangcung mi hna zong an auh hna tiah theih a si. March ni 11 lio ah Pinlawng peng Nanneng khua phungki sianginn ah phungki pathum na tualchung mi hna cu sac ralkap nih an rak thah hna nain PDF le KNDF nih an thah hna tiin thawng dik lo an thanh i sual an puh hna caah nihin March ni 15 ah Pa-ang tlangcung mi hna cu PDF le KNDF nih duh lo langhter lam sawh dingin hramhram in an auh hna tiah theih a si. PDF le KNDF duh lo langhter lam sawhnak ah Pa-U National Organization PNO nih Ṭawngci khua pawngkam ummi khuate cu innkhat ah pakhat cio kal dingin thawng an kan thanh. Rianṭuan dingin a kal cangmi hna zong an kirter hna. Ṭawngci peng Ṭaang khua te hna cu innkhat ah pakhat cio in an kaiter hna. PDF le KNDF ṭhatlonak kong bia an chim hnu in khuachung ah lamzawh a si lai. Mi tam deuh cu kal an duh hrimhrim lo nain sac ralkap le PNO nih a kal lomi cu tangka nan liam lai tiin an kan tlerh tiah khuami pakhat nih a chim. Thonghnih 23 March ni 11 ah Pinlawng peng Nanneng khua phungki sianginn ah a ummi phungki pathum le tualchung mi pakul leng sac ralkap nih an rak thah hna tiah theih a si. Rampi nawlngeihnak a latu sac ralkap ralbawi zik Min Aung Hlaing le a kuttangmi vialte kan ṭhio dih cang hna lai tiah NUG President Dua Le Sila nih a voi hranak tonpumhnak ah a chim. Sual fihnung in tualchungmi a thattu sac ralkap nih cun teinak kan hmu lai tiin an i ruahchan ko nain tlangcungmi vialte nih sac chungtel vialte cu kan cohlan ti hna lo caah teinak an hmu kho lai lo tiah a chim. Sac kan tei khawhnak dingah mizapi lungrual tein i bawm in kan ṭanṭi kan doh hna ahcun kan tei hrimhrim lai. Cu pinah UN le Myanmar ram innpa hna zong nih Min Aung Hlaing le a kuttangmi vialte an thil tuah ngolter dingin bawmh a hal hna tiah theih a si. A luancia March ni 11 ah Sagaing ramṭhen Ṭaṭaing khua le Sian ramkulh Pinlawng peng Nanneng khua ah phungki pathum le tualchung mi pakul leng sac ralkap nih an rak thahmi hna chungah ngaihchiatpinak bia zong NUG President nih cun a chim. Dothlennak ah aa telmi le Federal Democracy, nuhrin covo le tlukruannak hmuhnak caah a cawlcang i nunnak a liammi hna thisen hi a lak siter lo dingin kan i zuam lai tiah NUG President Dua Le Sila nih cun a chim. Sac nih ramkhel party register tuah nan duh ahcun March ni 26 a donghnak a si lai tiah a thanh hnu in Union Election Commission UEC sinah party dirh khawhnak a soktu 23 an phan cang tiah sac nih March ni 14 ah cathanh an chuah. March ni 14 ah khami March ni 14 ah khami National Development Party le United Ethnic People's Democratic Party zong register an tuah tiah theih a si. Register tuahtu party 23 chungah ramchung dihlak huap in party campaign tuahtu ding hi party panga lawng an si. Ramṭhen le ramkulh pakhat lawngah campaign tuahtu dingin party 18 an si tiah theih a si. Ramchung dihlak huap in thimnak ah a lut ding party panga hna cu USDP party, Hninsi Party, Union Democratic Party, People's Benefit Students Party le CNN Ethnic Democratic Party an si tiah theih a si. Thonghnih 23 January ni 26 ah sac nih ramkhel party kongah phungthar an sermi ningin ramkhel party paohpaoh ni 60 chungah register nan tuah lai. Register a tuah lomi ramkhel party cu nan party sinak hnon nan si lai tiah a rak langhter. Yakhan ramkulh zongah Yakhan rammi hna nih an uar ngaimi Arakan National Party zong sac sinah register tuah dingin Central Committee nih biachahnak an rak tuah cang. Thonghnih le kum 20 thimnak ah teinak a rak hmutu NLD party tu cu sac nih thimnak an tuah dingmi hi kan cohlang lo i thimnak zongah kan lut lai lo. Ramkhel limhang zoh in register zong kan tuah lai lo tiah an rak langhter cang. February nikhat thawk in sac nih cangkarlak chung nawlngeihnak thlaruk a chap hnu in ramkhel party hna cu register a tuahter cuahmah ko hna nain zeitik caan ah dah thimnak an tuah te lai kong tu cu an langhter lo tiah theih a si. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.